Kai torno no trong kha o Maria o ke tharbu ma kai torni bu ma bini sazla su brai Jisu Christo nini oktay achai kha o Maria nini oktay achai kha o Maria Ave Maria kai torni bu ma chini bagai suri jadi ama kai torni bu ma o nai tho ama theo to po kai torni bu ma o nai tho ama theo to po Swari sa clay phai kha o Maria koi ne khe abono ya cha kha mơ thang nai sa ni bu ma Maria kai tor ni sazla no chuno kha kai tor ni sazla no chuno kha Ave Maria kai tor ni bu ma chini bagai suri jadi ama kai tor ni bu ma o nai tho ama theo to po kai tor ni bu ma o nai tho ama theo to po achai kha Jisu sangsar ni bugra kroso no chini bagai rakha no chuk no hawo ti sai talang kha nang bo bai no tong go o Maria nang bo bai no oh Maria Ave Maria kai torni bu ma chini bagai suri jadi ama kai torni bu ma o nai tho ama kai torni bu ma o nai tho ama theo to po kai torno no trong kha o Maria o ke tharbu ma kai torni bu ma
su brai Giêsu Christo Nini ốc tươi à trái khao Maria Nini ốc tươi à trái